Fundi Eflingar og Reykjavíkurborgar lauk síðdegis án árangurs og annar fundur hefur ekki verið boðaður. Formaður Eflingar segir deiluaðila ekki nálgast samning. Efling sakar borgina um hræsni og hafa enn á ný slegið á sáttahönd láglaunafólks. Mikið hefur fjölgað í hópi þeirra sem telja loftslagsbreytingar ekki af mannavöldum. Einn af hverjum fjórum Íslendingum er þeirra skoðunar. Viðhorfsbreytingin er almenn og þvert á hópa. Björgólfur Jóhannsson, starfandi forstjóri Samherja, reiknar með því að Þorsteinn Már Baldvinsson snúi aftur til starfa á næstu vikum. Innri rannsókn á starfsemi fyrirtækisins í Namibía á að ljúka í apríl. Rúmlega 2000 hafa látið lífið úr bráðalungnabólgu af völdum COVID-19 veirunar, allir nema 8 í Kína. Sóttvarnalæknir segist bjartsýnni nú en áður á að þetta verði ekki alvarlegur faraldur í Evrópu. Viðskipti með uppruna ábyrðir raforku skaða ímynd Íslands að mati samtaka iðnaðarins sem vilja að Ísland drægi sig út úr viðskiptakerfi með ábyrðirnar. Gott kvöld. Fundi samninganefnda Eflingar og Reykjavíkurborgar hjá ríkissáttasemjara lauk síðdegis án samnings. Verkfall Eflingafólks í Reykjavík heldur því áfram. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, er í Borgartúni. Ingvar. Já, fundurinn hér í dag var talsvert lengri en búist var við. Hann hófst eittleitið og lauk laust eftir klukkan 4. Nú nýjar tillögur Eflingar í deilunni voru ræddar á fundinum hérna áðan. Þar er meðal annars lagt til að greiða starfsfólki sérstakt álag til viðurkenningar á faglegri ábyrgð út frá starfsheitum og vinnustöðum og að þá væri hægt að fallast á tillögur borgarinnar að breyttri launatöflu. Nú fundinum lauk án niðurstöðu og má segja að nokkur hiti hafi verið í samninganefnd Eflingar. Í tilkynningu sem Efling sendi frá sér eftir fundin er borgin sökuð hræsni og ábyrgðarleysi og hafa enn á ný slegið á sáttahönd láglaunafólks. Ég ræddi við Sólveigu Önnu Jónsdóttur, formann Eflingar og Hörpu Ólafsdóttur, formann samninganefndar Reykjavíkurborgar, að fundi í loknum. Það gekk ekki vel. Við göngum hér út enn eina ferðina í þeirri stöðu að á okkur hefur ekki verið hlustað. Tillögum okkar hefur ekki verið mætt þrátt fyrir að við höfum nú í þriðja sinn lagt fram lausn sem að þau höfðu sannarlega ef að viljum væri fyrir hendi, geta mætt. Við vorum að ræða ýmsar útfærslur á þeim og nú er kannski svolítið balti hjá þeim að meta þá. Það er tillögur. Alltaf þegar við tölum saman að þá eru við að fikra okkur í þá átt að klára nýja kjarasamning. Það er ennþá langt á milli deilu aðila. Það er töluvert langt í milli, ég meta þannig, já. Okkar afstaða er sú að í stað þess að bregðast við tillögum okkar þá var bara enn eina ferðin að fari bara með okkur bara í afvegaleiðingu því miður. Heldur að telur að fundurinn hafi verið vonbrigði? Hann var fyrir okkur mjög mikil vonbrigði. Eru þið nær samningi núna en fyrir fundin? Sannarlega ekki. Það er enn langt á milli deilu aðila? Það er afskaplega langt á milli deilu aðila. Þannig að það er ekki verið boðið næsta fundar, Nei. Þannig að það stefnir enn bara í langt verkfall. Já, sannarlega. Ótímabundið verkfall Eflingarfólks í Reykjavík hófst á mánudaginn og hefur haft mikil áhrif á skólastarf, á sorphirðu og velferðarþjónustu. Í dag var til að mynda ákveða fella niður alla kennslu í Réttarholtsskóla vegna óþrifnaðar í skólanum. Og eins og framkom hér áðan þá hefur ekki verið boðað til næsta fundar í deilunni og sér því ekki fyrir endan á verkfallinu. En við skulum segja það gott í hann frá húsakinnum ríkissáttasemjaran í Borgartúni. Takk fyrir það, Ingvar. Og Jóhanna Vigdís, þú heldur áfram umfjöllunum verkfallið í Kastljósi. Við ætlum að gera það hingað kemur dag upp í Eggertsson borgarstjóru og við ætlum að spyrja hann auðvitað hvað sé í gangi, hvað sé að gerast og nú þessi harðorða yfirlýsing frá samninganefnd Eflingar barst núna síðdegis, hún til borgarstjórnar meiri hlutans þar sem þau segja að tækifæri þeirra til að komast frá þessari kjaradeilu án frekari vansæmdar séu að renna út. Nú við ætlum bara að spyrja Dag B. Eggertsson vítt og breytt út í þessu máli og vonandi nokkur önnur líka en fyrst og sem stöðun í þessu máli og hvaða útspil borgin hafi upp í erminni. Takk fyrir það.
Þeim sem telja loftslagsbreytingar ekki af mannavöldum hefur fjölgað mikið og eru 60% fleiri en fyrir ári, samkvæmt könnun Gallups. Sérfræðingur segir viðhorfsbreytinguna almenna og þvert á hópa. 90% séu þó tilbúin að breyta hegðun til að vernda umhverfi eða vega gegn loftslagsbreytingum. Rúm 23% telja loftslagsbreytingar ekki af mannavöldum en fyrir ári sögðust 14% þeirra skoðunar. Það því tæplega 65% fleiri nú sem efast skýringar vísindamanna. Jafnmargir telja of mikið mál gert úr áhrifum manna á loftslagsbreytingar. Þessi hópur sem að stækka, hann einkennist af því að það fjölgun burt sér frá hvort út karl eða kona á hvaða aldri eða hvar þú býrð. Þannig að þetta virðist vera nokkur svona almenn viðhorfsbreyting. Það helst hópurinn sem 40-55 ára sem að færist meira yfir í það að telja loftslagsbreytingar vera af náttúrunnar völdum. Tæplega 9 af hverjum 10 segist hafa breytt hegðun sinni síðastliðna 12 mánuði til þess að lágmarka áhrif sín á umhverfi og loftslag og ögn færri segist hafa breytt neysluvenjum. Færri segist þó hafa breytt ferðavenjum 6 af hverjum 10. Helmingur segist hafa áhyggjur af afleiðingum loftslagsbreytinga. Þrátt fyrir þetta segist langfæstir, 2 af hverjum 10, telja að hegðun þeirra hafi mikil áhrif til að sporna gegn hlýnun jarðar. Meiri hluti telur hins vegar að hegðun almennings á heimsvísu hafi mikil áhrif. Ólafur segir þó að mikilvæg niðurstaður könnuninni sé að 99% svarenda telja að loftslagið sé að breytast. Það er stóra tala og það sem kom líka í ljós og er mjög hvetjandi að 90% Íslendinga segist vera tilbúin til þess að breyta hegðun, til þess að vernda umhverfi og eða til þess að vega á móti loftslagsbreytingum. Eiríkur Bergmann, umhverfisráðherra sagði í hádegisfréttum að það væri vísbending um að fólk væri að skiptast æ meira í andstæðar fylkingar og það hefur verið talað um polariseringu umræðunni. Já, já, þetta í takt við bara annað í þjóðfélagsumræðu samtímans. Það orðin miklu meiri gjá og á milli manna heldur en áður var. Það líka miklu meiri bara efasemdur þar sem áður var talin viðtekin þekking, uppgangur afla sem að hafa verið í andstöðu við svona megin straum og viðtekin viðhorf hafa verið töluverð. Þannig þetta nákvæmlega í takt við slíkt og það undanfærið hefur verið miklu meiri ákafi í umræðinu loftslagsmál. Þannig að andstaðan við þá umræðu og þann ákafa kemur þarna skýrt fram eins og við var að búast. Við þekkjum þessa umræðu erlendi frá, en er þetta ekkert öðruvísi hér á Íslandi? Nei, þetta nákvæmlega sama þróun og á sér stað víða í kringum okkur. Við höfum séð að sjónarmið sem áður voru á jarðinum eru orðið miklu viðteknari. Í valdastóla í löndum víða í kringum okkur eru komnir aðilar sem að hafa verulegar efasemdir rannsóknir í loftslagsmálum og hafna því að þær séu að þessi áhrif séu af mannavöldum og auðvitað vætlar sú umræða út allt og jafnt til Íslands eins og til annarra landa á tíð hnattrænnar miðlunar þannig að þetta einfaldlega nákvæmlega sama þróun á annars staðar. Takk fyrir kominni í beina útsendingu Eiríkur. Rannsókn norsku lögmannsstofunar Vikborg Rein á starfsemi Samherja í Namibíu á að ljúka í apríl. Björgólfur Jóhansson starfandi forstjóri hættir og reikna með að fyrri forstjóri snúi aftur. Í kjölfar þess að Kveikur birti umfjöllun sína á Samherjaskjölunum í nóvember, vék Þorsteinn Már Baldvinsson tímabundið úr starfi forstjóra fyrirtækisins. Björgólfur Jóhansson tók þá við sem starfandi forstjóri á meðan gerð yrði innri rannsókn á starfsemi dótturfélags fyrirtækisins í Namibíu. Samherji fékk norsku lögmannsstofuna Vikborg Rein til að gera þá athugun en hún í umboði stjórnar fyrirtækisins. Björgólfur sækist nú að ný eftir sæti í stjórn tryggingafélagsins Sjóvár á aðalfundi félagsins þann 12. mars. Hann var kjörinn í stjórn í fyrra en vék í nóvember vegna álags sem hann sagði fylgja því að vera forstjóri Samherja. Tilnefningarnefnd Sjóvár hefur tilnefnt Björgólf sem aðalmann í stjórn félagsins á ný. Sjálfur segist hann ætla að hætta sem forstjóri nú á fyrsta ársfjórðingi þegar vonar á niðurstöðu Vikborg Rein. Liggur ljóst fyrir að ég var ráðinn tímabundið til þess að starfa meðan að málið væri í rannsókn og það er allavega planið okkar núna að þessu verði lokið í lok fyrsta ársfjórðing byrjun apríl. Tekur Þorsteinn Már þá aftur við? Ég get nú ekki svona því. Það verður eiginlega stjórnfélagsins að segja til, en ég myndi reikna með því, já.
Í svari Vígborg Ræn til fréttastofu í dag segir að stend sé að því að skila niðurstöðu í apríl. Hún liggi ekki fyrir á þessari stundu en stjórn Samherja sér reglulega upplýst gang rannsóknarinnar. Í svarinu kemur einnig fram að þegar niðurstöður fáist verði þar kynntar stjórn Samherja áður en viðeigandi yfirvöldum verði gerð grein fyrir rannsókninni. Ekki sé búið að ákveða hvort niðurstöður verði gerðar opinberar þar sem slíkt geti skaðað opinberar rannsóknir á starfsemi Samherja í Namibíu. Þorsteinn Már vildi ekki tjá sig það hvort hann tæki aftur við starfi forstjóra þegar fréttastofa náði tali af honum í dag og ekki hefur náðst í stjórnarformann félagsins. Samtök iðnaðarins vilja að íslensk stjórnvöld dragi sig út úr viðskiptakerfi með uppruna ábyrgði raforku. Þrátt fyrir að tekjur af sölu þeirra nemi ríflega milljarði króna á ári sé skaðinn fyrir ímynd Íslands umtalsvert meiri. Fjallað var ítarlega viðskipti með uppruna ábyrðir í fréttaskýringaþættinum Kveik í gær, en í stuttu máli um að ræða vottorð hreina raforkuframleiðslu. Íslensk raforkufyrirtæki hafa á undanförnum árum selt þessar ábyrðir til Evrópu fyrir 100 milljónum króna á ári. Á móti þarf að breyta raforkubókaldi þannig að á pappírum lítur út fyrir að raforka á Íslandi sé að stórum hluta frá jarðefnaeldsneyti og kjarnorku. Samtök iðnaðarins vilja út úr þessu kerfi. Við viljum að það verði undið ofan að þessu kerfi. Staðan er auðvitað sú að þetta skaðar að okkar mati ímynd landsins. Uppruna ábyrðin fylgir raforku til almennings og fyrirtækja á almennum markaði. Orkufrekur iðnaður eins og álver og gagnaver að hluta til fær þar ekki og þarf því að kaupa slíkar ábyrðir til að geta auglýst framleiðslu sína sem umhverfisvæna. Sigurður segir erfitt að segja hvort þetta hafi beinlínis skaðað starfsemi íslenskra fyrirtækja. En ef við tökum til dæmis allan útflutning landsins og segjum að það væri hægt að auka virði verð á því sem við seljum segjum 1% vegna þess að ímynd landsins er sterk, að þá er það mælt í stórum fjárhæðum sem eru langt umfram sölu andvirði þessara skírteina. Þetta fyrirkomulag er hluti af regluverki Evrópusambandsins sem var fest í lög hér á landi árið 2008. Er markmiðið að flýta fyrir orkuskiptum á evrópska raforkumarkaðnum. Sigurður telur það ekki eiga vera fyrirstöðum og bendir á að Spánn og Austurríki hafi sett á hömlur á viðskipti með uppruna ábyrðir. Já, það er hægt að vinda ofan að þessu án afleiðinga. Rúmlega 2000 manns hafa látið lífið úr bráðalungnabólgu sem að COVID-19 veiran veldur. Allir nema 8 hafa látist í Kína. Langflest smit utan Kína voru um borði í skemmtiferðaskipinu Diamond Princess. Skipið hefur verið í sóttkví í Yokohama í Japan í rúmar 2 vikur en mörg hundruð farþegum var hleypt frá borði í gær og í dag. Alls smituðust 620 borð en til samanburðar hafa rúmlega 1000 greinst utan Kína. Staðan er enn langverst í Hubei héraði en síðastliðin sólarhring greindust tæplega 1700 með veiruna og 132 létu lífið. En þegar rýnt er í tölurnar sést að nýsmitum fækkar en þau tóku mikið stökk í síðustu viku þegar vægari sjúkdómseinkenni voru tekin með í reikninginn. Og yfir 100 hafa látið lífið á hverjum degi frá byrjun mánaðarins. Þeim sem ná sér fjölgar þó hratt og nálgast 2000 á dag og ýmislegt bendir til þess að það sé að takast að halda faraldrinum í skefi. Maður hefur verið bjartsýnni síðustu dagana á það að þetta verði kannski ekki alvarlegu faraldur í Evrópu og jafnvel öðrum löndum. Þetta er mest fyrst og fremst bundið við Kína og eitt hérað í Kína, þar að segja Hubei hérað og það gefur okkur góðar vonur það að þetta verði kannski ekki alvarlegt eða mjög alvarlegt fyrir utan Kína. En faraldurinn er alvarlegt vandamál í Kína og hefur haft mikil áhrif víða, sérstaklega á heilbrigðiskerfið á meginlandinu, þar sem rúmlega 74.000 hafa greinst. Þar eru vélmenni nú nýtt til að ræða við sjúklinga en mikið hefur verið smit innan sjúkrahúsa. Þórólfur segir að flestir sem deyja vegna veirunnar séu eldra fólk og yfir áttrætt með undirliggjandi sjúkdóma en margir nái sér á einni til tveimur vikum. Það eru margir sem að fá þessa sýkingu vægt sem að gengur þá yfir og það er líka jákvæðar fréttir. Þannig eins og staðan er núna þá eru margar jákvæðar fréttir en það þýðir ekki það að við getum farið að hlaka og við verðum áfram að vera viðbúin og tilbúin að kæfa þennan faraldur niður láta hann á sig kræla hér á landi. Framkvæmdastjóri hjá Landspítalanum segir allt kapp lagt á að stytta biðtíma eftir sérskoðun vegna brjóstakrabbameins. Vandinn sé uppsafnaður og megi rekja til skorts á röntgenlæknum.
Að sögn yfirlæknis hjá leitarstöð krabbameinsfélagsins hefur biðtími eftir sérskoðun vegna brjóstakrabbameins lengst frá því að Landspítalinn tók við þjónustunni af krabbameinsfélaginu fyrir rúmum 2 árum. Fyrir nokkrum árum þá höfðu krabbameinsfélag ekki röntgenlækna til að sinna þessu og þetta var falið með litlum fyrirvara Landspítalum að taka við þessari þjónustu og við höfðum raunar ekki þekkingu eða færni á þeim tíma til að fást við það og við erum ennþá að reyna að vinna það upp og meðal annars með að fá aðstoð erlendis frá. Jón Hilmar segir rétt að biðtíminn sé of langur en hann getur verið alltaf 4 mánuðir. Við forgangsröðum á biðlistan og þar sem að þykir áriðandi að biðtíminn sé minni þá er reynt að koma til móts við það. Að ástæðan er henni verið svo að við höfum ekki annað þessari eftirspurn eftir þessari þjónustu. Samningur heilbrigðis yfirvalda við Krabbameinsfélag Íslands rennir út í lok árs. Þá færist skimun fyrir brjóstakrabbameini frá félaginu til Landspítalans og sjúkrahússins á Akureyri. En er spítalinn í stakk búinn til þess að taka við þessu verkefni? Við bara erum að vinna því hörðum höndum að gera það. Konur sem þurfa að fara í sérskoðun eftir skimun fá vanalega ekki upplýsingar það fyrir en eftir að búið að bóka tíma fyrir skoðunina hjá Landspítala. Jón Hilmar segir stenda því að breyta þessu verklagi. Hungursneyð vofir yfir hátt í 6 miljónum í Suður-Súdan ef ekki tekst að semja frið eftir 7 ára borgarastríð. Talsmaður matvælastofnunar Sameinuðu þjóðanna í landinu segir ómögulegt að koma aðstoð til allra. Súdan var stærsta land Afríku áður en Suður-Súdan fékk sjálfstæði 2011. Þar er mikið landflæmi og eitt af stærstu votlendissvæðum jarðar, Súd-Fenjasvæðið og bökkum Hvítu Nílar, en það er nokkru stærra en Ísland þegar mest er. Þangað hafa 20.000 flúið átök síðustu ár og þúsundir búa í neyðarskýlum og einin í all. Mér lóði með jælka jælmiði. Kaka guabela kóbabela kæping bæla jólka hjóka nöndi nöndi. Anna. Matvarastofnun Sameinuðu þjóðanna hefur útvegað fólki helstu nauðsynjar frá því borgarastríðið hófst 2013. Nauðsynjum er að mestu varpað úr lofti. Borði þessari vél eru 34 tonn af matvælum sem gætu dugað rúmlega 3000 manns í mánuð. We know we need to be supporting 5.5 million people in South Sudan with some form of food assistance. But if we don't get the resources to reach that many people, we're going to have to make some really tough choices. We're going to have to focus on alleviating the most food insecure people in the country, staving off hunger, stopping that famine in its tracks. But that also means that some people will fall through the gap. It means we won't be able to support everybody. Á ráðstefnu Afríkubandalagsins árið 2013 hófst herferð sem miðaði að því að binda enda á átök í Afríku árið 2020. Það metnaðarfullt markmið sem næst ekki en það rofar til í Suður-Súdan og vopnahlés samkomulag var undirritað miðjan janúar. Friðarviðræður eru í hnút eftir 7 ára borgarastríð sem hefur dregið rúmlega 400.000 almenna borgara til dauða. Við byggjum sverðvinningar á að það vantaði þýðingu þarna allra síðast í þessa frétt. Við ætlum að snúa okkur aftur til Íslands. 4 voru fluttir á slysadeild eftir árekstur í slæmu veðri á Kjalarnesi á 6. tímanum. Veginum var lokað en hann var opnaður aftur rétt fyrir 7:00. Appisínugul veðurviðvörun er nú í gildi sunnan og suðaustanlands og vestan við Vík hafa 2 rútur farið út af veginum. Gul viðvörun er í gildi annars staðar að Vesturlandi undanskildu. Elín, þetta er enn ein leiðindalægðin. Já, hún svona lætur minna yfir sér en þessar sem hafa verið hérna undanfarið. En skapa vissulega þetta mikla hvassviðri og hríð á Suðausturlandi og undir Eyjafjöllum. Veðrið er nú svona mestuleiti bundið við það en svo verður viðvarandi hríð á norðanverðu landinu á morgun. Og svona hvað var það Kjalarnesi þá er sko norðaustanátt alltaf skeinuhætt þar og þar geta vindkviður náð sér á strik fór í 35 metra sekundi núna fyrir dag þannig að þó sé ekki viðvörun að þá verður fólk auðvitað að taka til þess að það eru vetrarastaður á öllu landinu. Og hvenær líkur þessu? Það verður nú svona verst í kvöld og á morgun og svo dregur smám saman úr ofankominu fyrir norðan. En það er viðvarandi hríðar merki þar svona allar næstu dag og jafnvel fram yfir helgi. Takk fyrir þá að sjálfsögðu nánar að loknum íþróttafréttum.
Af 500.000 íslenskra örnefna á skrá eru einungis um 130.000 staðsett á korti. Landmælingar Íslands leita nú að fólki sem er kunnugt staðháttum til þess að staðsetja örnefnin áður en vitneskjan glatast. Nýju lífi hefur verið blásið í það verkefni að staðsetja íslensk örnefni með tilkomu nýs skráningatóls sem gerir það unnt að skrá staðsetningu þeirra heiman frá sér í gegnum tölvu. Landmælingar hafa fundið staðkunnugt fólk vítt og breytt landið en betur má ef duga skal. Nær 400.000 örnefnur eru óstaðsett og það er ekki tæmandi listi. Það var sem sagt fyrir nokkrum áratugum þá fóru starfsmenn frá örnefnastofnun. Þeir fóru og á flakkum landið, hittu bændur, löppuðu með yfir jarðirnar, skráðu niður örnefnalýsingar og þannig að það komst allt á pappír og núna erum við að reyna að koma sinni á stafrænt form á kort. Bjarni segir ekki seinna vænna, séu ekki hafðar hraðar hendur er hætta á að mikil vitneskja gladist með elstu kynslóð dagsins í dag. Einnig er hægt að merkja staðsetninguna inn á pappír og hún svo færið á rafrænt form. Aðrar hugvitsamar leiðir hafa einnig verið nýttar til kortlagningar. Ekki er sama hvort það er fjall eða fell, hnúkar eða hnjúkar og mikilvægt að vanda til verksins. Þetta er mikið hjartansmál hjá fólki að bjarga þessu menningararfi og fólk vanda sig mikið við að hjálpa okkur, vill að hlutinni séu réttir. Þú myndir segja kannski að örnefnin standi þessu fólki nærri? Já, algjörlega og það er fólki með leiðréttingar, það er náttúrulega eitthvað að er rangt í grunninum sem að er bara einfaldlega því það var verið að skanna inn af pappískortum og þá lenda það bara röngu stað og þá viljum við endilega fá leiðréttingar frá staðkunnum. Við ætlum að sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttum. Forsvarsmenn enska knattspyrnufélagsins Manchester City sverja af sér allar sakir og ætla að berjast fyrir því að 2 ára banni liðsins í meistaradeildinni verði aflétt. Sprettur norska fótboltamannsins Erling Braut Haaland í meistaradeild Evrópu í gærkvöld hefur bakið verðskuldað athygli. Og íslenska karlalandsliði körfubolta hefur leik í nýrri forkeppni fyrir HM 2023 á útivelli í Kosovo annað kvöld. Fjölmarga lykilmenn vantar í íslenska hópinn. Helstu atriði fréttanna. Fundi Eflingar og Reykjavíkurborgar lauk síðdegis án árangurs. Annar fundur hefur ekki verið boðaður. Formaður Eflingar segir deiluaðila ekki nálgast samning. Efling sakar borginu hræsni og hafa enn á ný slegið á sáttahund láglaunafólks. Mikið hefur fjölgað í hópi þeirra sem telja loftslagsbreytingar ekki af mannaveldum. Einn á hverjum 4 Íslendingum er þeirra skoðunar. Viðhorfsbreytingin er almenn og þvert á hópa. Björgólfur Jóhannsson, starfandi forstjóri Samherja, reikna með því að Þorsteinn Már Baldvinsson snúi aftur til starfa á næstu vikum. Innri rannsókn á starfsemi fyrirtækisins í Namibíu á að ljúka í apríl. Viðskipti með uppruna ábyrðir raforku skaða ímynd Íslands að mati samtaka iðnaðarins sem vilja að Ísland dragi sig út úr viðskiptakerfi með ábyrðirnar. Þessi er að ljúka, við verðum hér aftur á ferðinni í sjónvarpu útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vef okkar og einnig að það er hægt að horfa þennan fréttatíma í RÚV appinu. Verði sæl. Á RÚV í kvöld. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum Kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín góða gesti. Breski myndaflokkurinn Ljósmóðurinn er byggður á sannsögulegum heimildum um ljósmæður í fátækt.